Hola gente de YouTube, estamos aquí con un nuevo video para el canal. Esta vez vamos a hacer otro slime, pero también vamos a hacer un video acerca. Vamos a utilizar también maicena. Yo lo hice con champú, ¿verdad? El otro. Esta vez vamos a utilizar de este. Bueno, ok. Los ingredientes son los mismos, maicena, solo que el de este cambia. Necesitamos esto, perdón si está sucio, es que no le he podido quitar eso de no sé qué era en sí, pero me da huevo, huevita. Y aparte no pasa nada, es lo mismo. Ok, comencemos. Okay, ¿me lo cuidas? Agárralo bien. Voy a abrir con tijeras. Así con tijeritas. ¿Sí te ves? Sí, sí me ven. Sí, sí me ven. Todo. Ok. Ahora echamos. No echen toda la maicena. Solo echen poquita. Luego se menea muy bien así. Menea muy bien. Así, así. Luego se le echa este. A ver, bájalo un poquito más. No se ve nada. Ok. Se le echa así. Así y así y así. Ok. Y ahora se revuelve muy bien. Creo que le eché muy poquito. Tampoco quieras echarle toda la botella. Echando por toda la superficie de mi plato. Mira, se está haciendo ya. Se está haciendo amarillita. Ok, y aquí lo vamos haciendo así. No, haciendo así, ¿verdad? Queda, dirán, no es slime. No es slime tampoco. Pero sirve para desestresar todo eso. Ahora necesitaremos más maicena. Por eso es. Bájala tantito. Más maicena. Ay, creo que le eché un montón de maicena. Bueno, al menos se hará bien. Uy, mira aquí. Sucede. ¿Dónde? Aquí con el puto. Shakey, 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 shakey. ¿Dónde fue Giselle? No sé. Le voy a echar champú. A ver si No está funciona. atrás de ti. Que no pare. Mira, fíjate. Pero voy a echar más. Listo. Ahora con esto está azul. bien. Lo siento. ¿Quieres que te dé slime? ¿Sí o no? Bien. Ay, me están picando los zancudos. Nunca lo hagan al aire libre. Bueno, así lo hagan porque su mamá nos va a regañar. Ok. Uy, ¿qué está pasando? No me haces slime. Necesito que me des maicena. Y ya no tengo maicena. Ya me la acabé todo. Ok, ya que Y los tenemos- dos vasos. Y los dos de este. Ok. Ya lo estoy revolviendo muy bien, muy bien, muy bien. Ahora lo que vamos a hacer es agarrarlo con las manos. Muy bien. Bájalo tantito, ¿sí? Más. Así. Sí. Bájalo más. Bájalo. Súbelo. Ahí. No, a ver. Algo así. Sí, así. Ok. Y entonces lo agarras con tus manos. Lo vas amasando. Y dices, oh, mira cómo me quedó y que no queda. Le vuelves a echar más. ¿Cómo se hizo burbujas? Otra vez hicieron burbujas. Oye, hay una que no se va a reventar.
Y el sargento. Ok, vamos haciendo todo este procedimiento. Yo voy a pasar tantito. No sé si pobrecitos no ven el procedimiento, mijita. Agárralo, Ceci. A ver. Así lo vas a agarrar. Agárralo. Así, así. No soy mandona, solo quiero ayudarme. ¿Verdad, Ceci? Sí, Quiere ser mi ayudante. sí. Obviamente, ¿quién no va a querer ser un ayudante de alguien? Ella siempre juega conmigo. También. No siempre. No siempre. A veces. A veces se va con su abuelita, a veces se va al cine, a veces no quiere jugar conmigo. Qué padre. Okay. Ya que se hizo, lo agarramos ya bien. Lo ¿Y amasamos. huele bien rico? Ok, ya ponlo como estaba, paradito. Ay, me veo yo. Paradito así. Ay. Así. Lo amasamos. Quiero agarrar un slime. Ahorita agarras. Y les va a quedar algo así. Tampoco es slime. Pero sirve para desestresarte, jugar. ¿A pintarlo? ¡Uy! Madre. Huele bien rico. Tampoco. Oh my god. ¡Uy! ¿Qué le pasó? Ok. Miren, les digo que pueden hacer con lo que les quedó. ¡Uy! Se endureció. Ok, Ceci, acércalos para acá. ¿Dónde estaba el de este? ¿Qué? Acércalos. Ahí. Si les quedó ese desastre, solamente le echan así bien poquitillo. Y lo revuelven y lo revuelven. Lo revuelven y lo revuelven. ¿Y qué hacen con eso? Que se hace más slime. Bueno, no slime. Masita. ¿Masa de tortilla o qué? Yo creo. No sé para qué es la maicena. ¿Tú sabes para qué es la maicena? No. No, tampoco. Primero hubieras preguntado. Te hubieras dicho Nino. Nino, ¿para qué se usa la maicena? Lo que diría. Con algo. No es del ojo. Ya. Ok, ya páralos. Ok, ya tenemos nuestro slime. Y nos queda así. ¡Así! ¡Niña! Estoy muy loca. Sigue. Sí, estoy Con muy su canalcito. loca. Al menos tengo canal. Ay, ¿qué tiene? Que tú no tienes. Ay, ¿qué Pero ella tiene? tiene un sellón de muñecas mejor que el mío. Oye, lloro. Y un castillo de Frozen. Donde No me interesa, yo tengo una casa de Barbie, una escuela, otra casa de Barbie, otra casa de Barbie y también tengo una casa de Monster High. Tengo 4 carros. Ay. Pusiste 3 Dije carros. así, 3 carros, 4 carros. O sea. Ok, ya. Y quiero Suscríbanse, denle like. Ay, quiero que me des una mitad de este y una mitad de ese. No. Ok, chao. Espero les haya gustado el video. Chao.